Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pecinta misteri sekalian, berjumpa lagi dengan saya Tian Saya Yos di channel Kisah. Oke, rekan Yos, bagaimana kabar? Alhamdulillah saya. Oke. Jadi gini rekan Yos, saya kemarin mancing, ya kan? Tidak sengaja melihat ular. Nah, setelah saya teliti, setelah saya telisik, ternyata Apaan tuh? Apaan tuh? Gitu? ternyata ular ini berbadan manusia. Waduh. Separuh manusia. Nah, saya lihatnya di Gerinting. Kalau mungkin rekan dia sudah tahu lah. Oke, Gerinting itu mana, sudah tahu lah. Nah, jadi memang makhluk ini merupakan satu cerita di daerah tersebut bahwa dahulu pernah ada seseorang, beberapa orang lah, banyak orang bahkan, ketika mereka melaksanakan aktivitasnya di sawah atau di rawa, sawah dekat rawa, mereka seringkali ditemui sosok ini. Nah, menurut cerita-cerita dari orang tua juga bahwa memang rawa tersebut dihuni oleh banyak makhluk, akan tetapi yang paling sering muncul, yang paling sering menyapa manusia adalah sosok ular setengah manusia ini. Digambarkan dia memiliki tangan memang berbadan ular, kemudian memiliki rambut yang gondrong panjang ya. Dan sering berkomunikasi dengan beberapa orang yang mencari ikan di sana. Kalau di daerah situ kan mungkin rekan Jos tahu, ketika malam sana malah lebih ramai daripada siang karena banyak sekali orang yang mencari ikan seperti itu. Nah, ular ini datang kemudian menyapa, minta rokok, menemani ngobrol, seolah-olah orang itu memang ada rekan ngobrol seperti itu. Nah, tapi kalau orang lain melihat, dia itu seperti bicara sendiri kok. Tapi pas menyapa orang itu bentuknya masih ular atau manusia kan? Iya, okay. Manusia. Ya, dia manusia. Saya tahu emang pandangan saya emang dia menyerupai manusia. Ya. Nah, tapi kalau menurut kita sendiri ya, indigo itu badannya setengah ular. Nah, dia itu memakai pakaian seperti layaknya orang yang, kalau rekan tahu orang Daud, nah seperti itu pakaiannya biasa seperti layaknya orang yang sedang mencari ikan. Kadang juga dia menyerupai kalau rekan Jos tahu wong ngumpo, orang yang mengairi sawah, irigasi sawah. Nah, dia kadang menyerupai seperti itu, dia ingin minta rokok, kadang juga minta minum seperti itu. Tidak ganggu, tapi kalau tidak dikasih biasanya akan ada sesuatu yang mengganggu saat dia pulang atau sampai di rumah bahkan diikuti. Nah, para supranatural menurut keterangan warga sekitar berusaha untuk menjinakkan makhluk ini sebagai kodam mungkin atau sebagai apalah, alat untuk mencari ikan ataupun itu seperti itu. Oh, saya nggak tahu untuk fungsinya untuk apa, saya juga kurang tahu. Tapi banyak sekali orang yang berusaha untuk menaklukkannya dan memanfaatkan apa yang dia miliki seperti itu. Kalau menurut pandangan rekan Yos mungkin sekilas atau 2 kilas balik boleh diceritakan rekan Yos. Emang pernah mendengar cerita itu pun tanggap pun warga untuk yang mencari ikan sudah biasa. Untuk apa dilihati sosok itu sudah biasa, ataupun dia pun kalau mencari ikan, kalau akrab, kalau misal dia minta apapun kan dikasih. Tapi sebaliknya dia pun kalau mencari ikan, ya alhamdulillahnya ikan carinya ikan gampang ke. Nah gitu.
Ya, memang seperti itu. Keterangan seseorang yang pernah menemui sosok ini dalam wujud manusianya, dia minta rokok, dikasih, ya kan. Yang mulanya dia 2 jam dirawat tidak mendapatkan apapun, setelah dia membeli rokok itu, dia pulang membawa banyak sekali ikan, bahkan betul keranjangnya sekali. sampai tidak muat rekan Yus. Penuh. Betul sekali. Penuh amarah soalnya. Berat tuh. Waduh. Ya, alhamdulillah caranya dia mengasih rezekinya untuk itu, misalkan beli rokok kan pakai uang lah gitu lah. Dia meminta terus dilimpahkan rezeki melalui ikan seperti itu. Ya, mungkin salah satu contoh analogi amal lah seperti itu. Sekali. Kita beramal ya kan, langsung dibalas oleh Allah seperti itu. Kan contohnya kan perantara makhluk tersebut. Contohnya kan kita berbuat baik, kembalinya baik gitulah. Tapi saya pernah melihat satu orang yang sepertinya berhasil berteman dengan sosok ini. Diikuti sampai rumah, kemanapun diikuti. Entah ada perjanjian apa, saya juga kurang tahu, atau memang dia sudah benar-benar menaklukkan makhluk ini, saya juga kurang tahu. Tapi dahulu ketika saya temui, ketika saya mancing, dia tidak memiliki tombak, tapi sekarang sudah punya tombak. Mungkin kan karena memang dia sosok penjaga daerah tersebut, sosok yang paling dominan dan kuat. Iya, betul sekali. Mungkin kalau saya lihat emang dia sosok penjaga di situ dan berdominan di situ atau penguasa di situ. Ataupun kita ke sana pun harus, kalau kita menjumpai itu, kita harus tutur sopan lah, sapa, terus izin lah. Caranya kita akan bertamu ke tempat itu gitu loh. Tapi kalau menurut saya, dia itu bukan sosok penguasa, bukan. Ada lagi yang di atasnya dia. Ada yang lebih besar. Mungkin dia itu seperti jenderal daerah tersebut. Tapi kan ada presidennya di sana. Seperti panglimanya ya. Tapi rawa ini dulunya sawah. Kalau menurut keterangan dulunya sawah. Memang sawah. Tapi karena memang daerah dataran paling rendah mungkin di daerah tersebut, jadi dia sepanjang tahun digenangi air dan tidak bisa tidak produktif. Nah, ketambahan dengan kehadiran makhluk-makhluk seperti itu, akhirnya ya habitat mungkin. Tapi banyak sekali ikannya, ikan Yos. Ikannya banyak, tapi kalau orang yang memiliki hati tamak, sebanyak apapun ikan yang dilihat, ketika dia terjun, misal jalannya ditebar, tidak akan dapat ikan. Itu aneh. Mungkin ada sangkut pautnya dengan sosok cikal bakal mungkin. Ya ada seperti itulah. Kan memang dasarnya orang yang tamak kan. Kan Yos tahu sendiri ya kan, serakah. Nah, tapi bisa nggak sih kita ajak komunikasi. Saya ini menarik. Saya ingin mengetahui keterangan dari dia langsung. Boleh. Tapi itu nanti untuk sosok ini kalau kita membuat caranya dikasih diajak komunikasi, bentuknya manusia. Tidak apa-apa. Yang penting dia mau berkomunikasi. Keterangannya seperti apa gitu kan. Yang penting dia mau komunikasi saja. Kita kulik-kulik benar gak sih di daerah tersebut memang sesuai dengan apa yang dibicarakan oleh warga setempat. Benar gak sih kamu biasanya menyerupai seseorang dan meminta rokok atau mengajak ngobrol orang-orang yang sedang mencari ikan seperti itu? Oke, gitu boleh. Oks, bull, langsung digaskan saja. Nah, saya penasaran, ada sepertinya sosok ini entah itu dia dulunya pernah hidup atau tidak, kan kita kurang tahu juga. Kemudian nanti apakah ada pesan untuk warga yang kiranya ingin mendapatkan effort lebih dari rawa tersebut, ataukah mungkin rawanya bisa digunakan untuk spot lain seperti wisata atau mungkin seperti apa. Kemudian apakah ada pesan terkait adat istiadat yang memang
perlu untuk dilakukan agar apa para nelayan ikan yang dirawat tersebut mulia seperti itu. Karena memang itu ada juga yang menjadikan mata pencaharian utama. Nah, seperti itu rekan Jos. Kiranya memang oke. Sudah nangkap sosoknya? Sudah ya? Oke. Soalnya ini aneh, unik teman-teman. Makhluk setengah manusia, setengah ular. Nah, ini kan hanya menjadi cerita legenda mungkin bagi beberapa banyak orang di Indo. Tapi seperti apa sih wujud asli, kemudian bentuk asli, sifat asli, kemudian tugasnya seperti apa, kita bahas malam ini. Ya monggo rekan Des. Nuwun. Ya, monggo. Piye, Mbah? Kenal aku sampean. Kenal iki. Badhe tangklet niki. Mboten wonten niat napa-napa, badhe tangklet. Rokok. Badhe tangklet ben wong-wong sing do ning rawa iki do slamet ngoten lho kira. Nah, ben padha kepenake, jenengan yo ora keganggu, kono yo golek pangane lancar, ngono ora? Nah, Ya, betul. iya. Tak sumet ki sik. Matur suwun. Padha-padha. Bener ta ora, Mbah? Jenengan iku biasane marani wong luru iwak. Jago. Yo jak jagong. Biasane yo jagung ya apa ngono iku? Yo tak takoni. To iwak ta ora? Heeh. Nduk takoni entuk akeh ta ora? Nek misale wonge ora entuk iwak. Biasane piye? Nduk iwangi. Pengen njaluk imbalan ta ora? Biasane. Tak mau wis do kapan iki? Heeh. Wis ket kapan? Jam piro? Heeh. Nek wis kesuwen ra entuk iwak, nduk iwangi. Tapi ki njaluk apa biasane? Jagung sih. Jagung biasa ngono. Iki njaluk rokok. Njaluk rokok. Nek wong kok kopi aku njaluk. Heeh. Jagung biasa sih. Sitikan ngono iku. Cukup ora di. Iwake. Udah iya. Lah jenengan iki manggone iku ning ndi? Biasane ning rawa kono. Manggone ning sebelah ndi? Yo kali tengah. Jumira. Ning kono. Dhewean sampean apa di bojo? Di bojo ta ora? Ora duwe. Kowe anak buah sampean akeh. Ya rupane kok jenengan kabeh ngono iku. Ya Allah. Ula kabeh. Terus jenengan ngono iku sak liyane ngiwangi wong luru iwak lha apa biasane? Ya wis nek kono. Tengok. Tapi ono wong sing jone ra sopan. heeh. Terus pengen iwak akeh. Tamak lah istilahnya. Iya, tapi kurang akeh. Heeh. Serakah. Heeh. Ora bakal tuh. Ora bakal entuk. Senajan sewengi ning kene ora entuk. Iya. Siji ora entuk. Nek niate elek ora entuk ya. Malah tak blebek nang ilete. Lah nek misale iki kira-kira nek rawa iku dienggo wisata sampean piye? Bakale nek dienggo wisata ya ora. Ora apa-apa. Itu ya dalane jenengan iki. Pesene iku. Hati-hati. Sing sopan ya ora. Padha ngehargaine ya ora. Nek kono ora aku to. Akeh. Saliyane rokok mangan apa, Mbah? Apa? Biasane kan nek makhluk ngono kan ono sing mangan rupa geteh apa kembang ngono iku. Nek jenengan apa? Ora. Wis cukup ngene iki yo sedina ono terus.
Alhamdulillah yo niku yo. Alhamdulillah aku ya bantu wong. Sejarah jenengan kok seneng rawa kono piye asale? Aku dikon Sapa? Diutus sapa? ya sesepuh desa ke. Diutus kon jaga. Tajenengan abdine ndek ben. Abdine. Piye keadaan ndek biyen karo iki saiki piye, Mbah? Beda ado nang Beda. Bedone piye? zaman saiki. Uang tiga isi deh yo Kurang, duwe sithik kurang. dewe ya akeh tambah kurang. Duwe akeh tuambah kurang. Serakah kabeh yo. Iku kan yo Sithik mberah disyukuri yo. yo bener wong loro rezeki. Tapi yo bebelae bersyukur wong. Yo. Yo bener anjen kowe. Nek ndek iso ndok critakno ta ra? Rawa iku ku ana sejak kapan? Apa ndek biyen iku sawah asale? Yo asale sama. Heeh. Yo ancen baikku sing babat awas. Asline sawah tapi ora iso ditanduri ngono ta. Hanya ngecembung nyano-nyaene ngono. Soale kono yo wis dianggep roh. Heeh. Kan sambungane ping kono kulo. Heeh. Nek grinting karo balong ku beda ta ra, Mbah? Beda. Beda nek balong endi? Balong sisa Sing sisih ndi? sisa kritik. Jejer berarti ya. Iku sing misahno apa grinting karo balong iku? Yo beda. Maksudnya batese iku lho. Iku wilayah padha. Iku yo asale iki wit rangas. Grinting ku asale wit rangas. Yo kabeh rangas. Heeh. Terus dibabat. Di sopo wong. Ora tau disaba wong. Kritik iku. Sebutane wong kene. Ya sebutane wong kono iku grinting ngono, istilahe ngono. Tapi asline jenenge apa? Yo ancen kritik. Ancen grinting. Pernah nong mati tarane kono, Mbah? Sak ngerti nyono-nyaine. Ora ono, tapi nek wong kesaru akeh. Ya guru-guru salah dhewe. Aku yo ora wong aku to. Wong apik, ora apik yo. Tak sopo. Janji aku. Iya. Sampean kan asli kene ra. Kok takok. Sing jenenge Cenunuk iku ancen ana ta ra? Ana. Iku asale wong ndek ben. Yo wong. Di sabdo wong kuwi. Ucapane jaman doi iku kan yo do. Nek wong tua-tua jaman biyen. Sakti kabeh. Tapi iku manggon ning rawa kono ta ra? Ora. Wong yo wis keliling ngono ku. Ibar mebar. Heeh. Ora enek gunane. Kaya ora juntrung uripe ngono ya. Iki sing mara sapa bayi wae? Sapa iki? Ono sing mara iki re. Kok kono. Kenal kowe? Toko kritik. Bucam. Ya ora. Ora. Apa niate lah apa niate? Ora apa-apa tak urusane dhewe. Nah ya kan iki kan istilahnya kan jagong jinagong ya era. Ben wong-wong iku kudu ben wong-wong iku luweh ngati-ati, luweh menghargai, luweh ngajeni ngono lah karo Sampeyan asli kene. aku. Heeh. Sampeyan Sampeyan ngerti. kenal. Ayo. Sing kene sapa iku jan? Darman ku. Kene janji aku. Aku yo malah tau dikei rokok. Malah kono rompang. Teko. Alhamdulillah tawai wong akeh. Lha iku kersane Gusti Allah. Kersane Gusti Allah, tapi kan jenengan diweki anugerah kanggo ngiwangi lah, ngono ya ra. Tapi aku ki ape takok nun sewu ya ra. Pirang-pirang sasi wingi kok
wong loro iwak kok angel iku kenapa, Mbah? Kenapa iku? Yo ono kesalahan sih. Apa iku rupane nek menawane iso didandani? Yo nek iki wis ora. Iya ora yo saman yo. Apa perkarane apa iku nek aku lerti? Yo awake dhewe Lali. amen disuk. Gawe pesugihan. Sopo? Kowe? Yo kabeh. Kabeh ame gawe pesugihan. Sopo sing wani? Yo ono wong. Tapi yo delalah. Ono sing njaluk ngapura. Tak lancar ke rezekine desuk iki. Aslinya daerah kene yo nganu ya, Mbak yo. Kental ya adate yo. Iya. Apa meneh? Wes ulamane gede-gede. Biasane sing sak liyane kowe ning kono sing neman-nemoni wong sapa biasane? Yo kaya boyo. Sing kaya boyo iku. Ndase tok awake wong ra. Tapi wong ngerti ku boyo. Ngertine. Tapi aku sing tau ngonangi ku mung kowe tok re. Mungkin kowe nek aku rono le reti kowe. Ayo. Caca iki aku yo kenal kan. Yo. Meneh sing ning ngarep iki. Kene kan yo ngurusi kono. Heeh. Iki sancen ambek diwangi-wangi lah. Yo ben sekirane wis ora kok ben-ben ngono lho. Sakake nek banjir ono rong sasi lho sakake cah. Hera. Iku sing marai apa ngono iku banjir masa rong sasi ndek biyen ngono iku. Nek iku yo jan kersane Gusti Allah. Jane Gusti ora ana gangguan makhluk ora ono ya. Ben kersane iki wong ki yo ono sing tobat. Makane iki cobaan ngono kuwi. Iya hanya ben ambek ngelingi sing gawe urip lah ya. Bahwa kabeh-kabeh iku ora iso kepenak terus ngono ya. Kira wedi aku. Lapo di? Bentukku ngene. Hah? Bentukku yo ngene. Ora, Ono wong sing wedi mbek aku. ora, Nek ngerti aku iki mlayu. ora. Aku kan ning kono nek jago. Ayo. Aku ku ngene. Meh bentuke piye lah, rupane piye lah. Nek ngeke apik, tak jak bolonan. Iya. Tak dongakno apik malah ngono ra. Ayo. Ndak ngono. Wong iki bae dhewe kan yo. Ayo. Aku ning kene yo ora karepku dikon bae. Yo ancen iki pertamane ku aku matur suwun sik. Iya. Matur suwun jenengan wis ngelilakno tenagane, ngelilakno abdine kanggo ngewangi njaga desa era. Terus yang kepindho aku apa njaluk sepuro sik. Nek menawane masyarakat sapa wae ku wonge kok pernah nyentok, pernah gawe elek era, pernah ngelarani apa meneh ngasek musik tak jalukno sepuro aku. Iya padha. Soale kok Kabeh ono lopo. Kan soale ora kabeh wong iso ndelok, era ora kabeh wong iso ngomongi. Mumpung aku iso ngomongi, mumpung aku iso ndelok, kan. Tak jalukno sepuro. Nek misal ana wong kesaro ngono kuwi. Tulung ono jaluk sepuro rono. Iya, insyaallah. Tetep sing takon njaluk wong isik. Ora tetep. Soale sing salah iku. Nah. Tapi kan mergo iki mau ancen delalah awak dhewe ditemokno, era. Mbah dalane Gusti Allah ancen ngene kene dikon jagong, era. Wong-wong sing iku ora duwe kapasitas kanggo ngomongi, kanggo ndeloki wujude jenengan. Kepiye jenengan, sifate jenengan, ya kan. Ben do reti. Ngono lho. Ben do reti ben do menghargai ngono lho, Mbak. Ben do gak ndelok bangsa liyane manusa iki kaya sepele ngono. Ngono lho maksude.
ben padha kepenake. Nek mertamu kene wong ya tetep yo jaga sikape. Bener. Contoh salah. Bener. Kowe kira nek wilayahmu kaya ngono. Heeh. Akeh-akeh wong jobo-jobo kan do ra sopan ngono iku. Akeh ra. Tapi nek aku tegel-tegelan. Kok pangan sisan. Tapi lebekno sisan kok. Tapi sejarahnya Rawa iku kepiye sampai akhirnya apa iso dinggoni omah ngene iki sampean nyakseni ta ra? Kowe urusane bae. Aku koyo ngabdi koyo Sedarma nglakoni apa sing diperintah. desa iki ono. Ya lagi sithik kok. Masjid durung ono. Masjid ya isih kayu nang Biasa ngono lah. Tapi wis ono Mbah ya. aku kene Jumatan kono. Senajan jenengan ngene tetep melok hormat Jumatan ya. Islam jangan ya, Muslim ya. Aku kene dimami basak iku. Tapi ngene iki ning Rawa ya ra. Aktivitasnya ngene iki nek jam semene dol apa, Mbah? Yo biasa ono sing usil ono sing ora. Heeh. Nek tak centok Nek sing usil-usil ngene iku. ora usah. Pangan dhewe ta. Usil. Makan itu takoki aku. Panganku opo? Nek usil ya tak pangan dhewe. Nek kandhanane anyep. Tapi yo izin karo sing dhuwur sik. Yo. Iki aku matur suwun jenengan wis jagong. Era. Berarti sing diomongno wong-wong sing tak delok aku iku bener. Aku wis yakin anjen wong aku iso ngerti kan ngono. Sing liya-liyane iki lho. Bolo-boloku liya-liyane. Ben do ngerti maksudku. Pesanku. Ojo haru-haru sumur ya. Sumur. Sumur ndi? Sumur kowe. Ning kidul kok. Jane jembatan iku. Gene ya sumur iku. Iku sing jaga ya. Wong Jawa. Wong Wong Jawa. wong Jawa. Ambi ono yo Jepang kuwi. Ora, wis ben kono kene. Heeh. Ya mungkin kanggo liya-liyane lah era. Ame moro. Penganu anggar dombano sing usil kau sediaru-aru. Wong aku moro do lunga kok. Yo Do mlayu kok. kono ben kono kan ngono. Heeh, bener. Butuhku lapo, angger lapo ngono ra. Ngono ra, Mbah? Kayane dolan ngopi nang warung kono iku. Heeh. Tapi Aku yo wong bayar, melok bayar. bayar. Anu taluwe nang anjing ini wong nyambut gawe. Bener. Kapan waktu jagong neh? Ya rapo. Niki jenengan Tapi aku yo maaf yang repot. ora. Jenenge iki aku. Darah nutut jenenge halo. Mumpung ono. Heeh. Terus ya, Mbah ya. Wis tekan ya. Ya pun monggo jenengan nek ape lanjut aktivitasnya. Assalamualaikum. Terus suwun. Gimana rekan Yos? Gimana rekan Tian? Ya, ternyata apa yang saya lihat tidak hanya sebatas fantasi. Tidak hanya sebatas angan-angan saya saja kan, Yos. Makhluk tersebut memang ada dan dia memang benar ditugaskan untuk menjaga. Tapi di atas dia masih ada kan, Yos. Nah, tadi dia berpesan bahwa berhati-hatilah. Oke. Jangan serakah dalam hal ini ketika mencari ikan. Nek wis kirane cukup mulih. Kirane wis meh mepet wektune istirahat mulih.
Ojo jahil kono kene butuhmu lapo, butuhmu angger kono tutupno. Apa yang kamu ingin lakukan silahkan tunaikan. Nah, ketika diusili jangan usili balik seperti itu rekan Jos. Nah, kalau ada orang yang meminta rokok atau meminta kopi, kasih saja kalau kita punya. Kalau tidak punya ya tidak usah, tidak apa-apa. Kita kasih pengertian saja, tapi jangan dihardik. Jangan dihina. Jaluk rokok ae matane sih. Jangan. Karena kita tidak tahu siapa yang meminta gitu loh. Seperti itu. Nah, tadi dia juga berpesan bahwa jangan mengganggu sumur. Entah itu sumur apa, saya juga kurang tahu. Tapi tadi saya memang melihat ada sumur di dekat jembatan. Nah, mungkin itu sumur wasiat atau sumur ajaib, saya juga tidak tahu rekan Jos. Sumur keramat paling. Sumur hidup. Juga kurang tahu. Aduh. Tapi ya itu tadi memang makhluk setengah ular, setengah manusia, berbentuk seram. Nah, berarti rekan Jos, makhluk yang berbentuk seram, separuh manusia, separuh ular, yang memang notabene menakutkan. Belum tentu dia memiliki hati yang jelek. Seperti itu. Jadi itu bisa dijadikan sebuah percontohan bahwa jangan menilai sesuatu dari covernya atau jangan lihat dari casingnya lah. Tapi luarnya. Sama saja itu. kan kalau sekarang kan kemasan menarik pasti laku. Betul sekali. Nek gak ganteng ora payu. Ya betul. Gutune ganteng sih. Saya ngomong loh. Itu ngedit barangku. Iya, seperti itulah. Berarti pesan yang dapat diambil dari cerita kita malam hari ini adalah sopan santun dimanapun kita berada. Selagi kita bisa bersodakoh apapun bentuknya, walaupun itu hanya sebatas rokok dan kopi, walaupun seteguk, itu mungkin akan memperlancar jalan kita. Entah itu jalan yang seperti apa, yang jelas itu baik, pasti akan lancar seperti jalan itu. Tol itu. Lurus. Apa sih jalan? Anyar. Seperti itu. Nah, kemudian jangan menilai orang itu hanya dari satu sisi. Betul. Coba selami lebih dalam. Siapa tahu kelelep, kan seperti itu kan, Jos. Malah menyesatkan itu. Coba lihat dari sisi lain, siapa tahu ada di mana sisi sebenarnya dia. Iya. Nah, sisi tersembunyi dari kejelekan-kejelekan yang tampak seperti itu. Mungkin kejelekan itu hanya cover. Dia tidak tahu tingkatnya dia dengan kita itu lebih tinggi mana, kita tidak tahu. Seperti itu. Jangan sampai kita menjadi orang yang ceroboh hanya karena melihat orang dari luarnya, tapi nanti lain hari kita membutuhkan dia. Nah, betul sekali. Karena kan kita izin. karena kan kita sendiri kan makhluk sosial gitu. Butuh orang lain. Kita tidak bisa hidup sendiri gitu kan. Butuh support lain, butuh gandengan seperti itu, butuh katrolan. Seperti itu kan. Terkaca gandengan kita enggak gitu. Tapi saya sudah. Sama dong ya. Oke, mungkin cukup sekian dulu para pecinta misteri sekalian. Sekali lagi saya tekankan bahwa kami tidak memaksa kalian untuk mempercayai apa yang kami ceritakan. Silakan ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Selagi cerita kami masih bisa diambil inti sari pelajarannya, silakan diambil, silakan diaplikasikan. Syukur-syukur bisa dibagikan seperti itu ya kan. Jangan lupa subscribe lah. Subscribe dulu. Like, comment, dan share kemanapun gitu. Share kemanapun, ke siapapun, ke sosok apapun, ya kan. Ya, dan jangan lupa follow Instagram kami dan @Facebook Kisah Horor dan mungkin ada juga cerita unik. Silakan di DM lah. Entah itu makhluk mitologi di daerah tersebut, makhluk endemik atau seperti apa, ataupun punya kisah sendiri, misal pengen cerita ke kisah horor. Boleh. Silakan. Boleh. Nanti ada sesi yang namanya apa kemarin saya lupa. Apa ya rekan Des ya? Yang apa? Q&A dengan
narasumber seperti itu. Dia punya kisah seperti ini A B C D, kemudian bagaimana sih tanggapan dari rekan-rekan Indigo seperti itu. Kalau kita bisa bantu, pasti kita bantu. Ya, betul sekali. Oke. Kalau tidak bisa kita bantu, mungkin dia bisa bantu kita. Bantu subscribe Bu. Subscribe lah gitu itu. Oke, mungkin cukup sekian dulu perjumpaan kita untuk malam hari ini. See you next time. Tunggu video berikutnya, akan ada cerita apa lagi sih? Ya kan rekan. Ada cerita menarik apa lagi sih? Ada pelajaran mulia apa lagi sih yang bisa diambil seperti itu? Ya rekan Yos ya. Mungkin segitu dulu. Saya Tian, saya Yos, dan seluruh tim kisah horor yang bertugas pamit undur diri. Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganggur nih.